Аҽгәаратәи актәи абжьаратә школ аҟны иахьатәи аамҭазы аҵара рҵоит 110-ҩык инарзынаԥшуа аҵаҩцәа. Аҵаратә процесс араҟа ишьақәгылоуп ҳтәыла ашколқәа зегьы рҟны еиԥш, урыс школуп. Милаҭла иаҳҳәозар, аԥсуаа зынӡа имаҷуп, аха аԥсуа бызшәа амаҭәар ыҟоуп. Аҵаҩцәагьы ргәацԥа ҳәаны ирҵоит. Аԥсуа бызшәа зҭиуа арҵаҩцәа ҩыџьа роуп иҟоу. Аха ҳаԥхьаҟа даҽаӡәы дааԥхьатәхоит ҳәа азгәеиҭеит ашкол адиректор Феликс Џьынџьиа. Ахәыҷқәа ибзианы ирыдыркылоит, абра аиҵбыратәи акласс инаркны иҩны иаауеит, ҳаргьы ҳҭахуп ҳәа, ранацәа ирыманы иаауеит, аҵараҟәша аиҳабы иҟны инеины, ҳанажәг ҳаргьы ҳҭахуп ҳәа. Уи оумашәа иџьоушьаратә иҟоуп, саргьы даара, нас, хәыҷык, са стәала џьабаақәак рыдызбалеит, иуадаҩгәышьоуп уи, аха са шышнакәӡам изысҳәо, дара бзиа ирбо. Иаҳҭахуп ҳәа иааиуеит. Нас, аха ҳамаӡам уҳәома? Ирыдгылатәыми, ирыцхраатәыми, агәыблра дырктәыми, ара агәыблра аныҟала, ана, асаԥаҭ хәыҷык, ара хәыҷы игәы иҭоуп, уи, цаԥха ԥшааны иаауртыр, ишахәҭоу иацәажәар, ихшыҩ иаднакылар, бзиа ибар, нас имҵо? Ҳтәыла ашколқәа зегьы рҟны еиԥш араҟагьы аԥсуа бызшәа амш азгәаҭо амчыбжь аҩныҵҟа есҽны ашкол арҵаҩцәа иаздырхиаз апрограмма инақәыршәаны ахатәы бызшәа иазку аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркаауан. Уажәазы аԥсуа бызшәа амчыбжь хыркәшо иаздырхиеит иҷыдоу апрограмма. Раԥхьаӡа дара ашкол асасцәа рзы шьаҿеиқәшәала аныҟәара мҩаԥыргеит. Анаҩс ииасит апрограмма хадахьы. Аиҵбыратә классқәа инадыркны аиҳабыратәқәа рҟынӡа зегьы ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Аԥсуа бызшәа, аԥсадгьыл, аԥсабара уҳәа еиуеиԥшмызт аҵаҩцәа зыԥхьоз ажәеинраалақәа зызкыз. Ажәакала, аиԥылараҟны аҳра ауан апоезиа. Аҽгәаратәи абжьаратәи школ азыхьӡатәи класс, Маҷагәаԥҳа Вика. Акзара бзааит, Аԥсынтәыла акзара бзааит. Амра. Амратәыла. Сан даԥсуоуп, саб даԥсуоуп, са саԥсуоуп схаҭагьы, сани саби издырҵазоуп, сызлацәажәоуп сбызшәагьы. Актәи акласс, Нижараӡе Елакра. Сан даԥсуаӡам, саб даԥсуаӡам, саԥсуаӡам схаҭагьы. Абра ашкол аҿы издырҵазоуп, сызлацәажәо абызшәа. Ахәыҷқәа аԥсышәала ацәажәара рцәыуадаҩзаргьы, уи агәыбылра кны иаҳҵандаз ҳәа рҽазыркит. Уи иаршаҳаҭуеит иахьатәи рықәгылара. Аабатәи акласс, Сангәлиа Мамыка. Сара саԥсуоуп, саԥсуа иашоуп, ҩ-ҿык сымам, ианысуа иашоуп, сахьынеибыҭоу сҽеилаҳәаша, саԥсуам ҳәа иамам ҳәаша. Аҭынчра заҟаҩы ақыҭа, аҭынчра заҟаҩы ԥаҩыда, ҭынч анхара, ҭынч аԥшаара, ҭынч аӡара, ҭынч аҵара. Имаҷу амилаҭ рбызшәоума, хыԥхьаӡарала еиҳау ртәоума, иарбан бызшәазаалакгьы ианыԥшуеит изтәу ажәлар рҭоурых, урҭ рдыррақәа, рԥышәа, рқьабзқәа, рҵасқәа. Абызшәа ган рацәала еиднакыло аҟәыӷара абиԥарақәа ирыхьнагӡоит. Уи мыӡырц азы пату ақәҵаны, аихаҳареи арбеиареи знапы иану еиҵагылоу аҿар роуп. Зегь аԥхьаӡа иргыланы ахәыҷқәа иахьынхо, иахьынҵуа рыԥсадгьыл аҿы, аҳәынҭқарратә бызшәа рдыруазароуп. Дарбан милаҭзаалак раԥхьаӡа иргыланы ҳара уи зхатәы бызшәа ҳәа изыԥхьаӡо аԥсуаа, егьырҭ амилаҭқәагьы. Абызшәа агәыблара ркытә еиԥш ахәыҷқәа ианрызнауга, ианрыдугала, бзиа ианырба, хымԥада ирҵоит. Аԥсшәа ззымдыруа, иаԥсуам ахәыҷқәа рзы абызшәа рҵара аџьабаа ацуп, аха шәара уи шәылшеит ҳәа азгәалҭеит Аԥсны аҵара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Ада Кәарҷелиаԥҳа. Зыԥсуны зхы зыԥхьаӡо зегьы иаҳуалԥшьоуп аԥсуа бызшәа ахьчара. Иҭабуп ҳәа шәасҳәаргьы сҭахуп, абас абра еизаз зегьы шәҳамҭақәа шәыманы абри, апроект шәахьахаҵгылаз. Уи иаанаго зегьы шәазҿлымҳауп, зегьы шәазхьаауеит, абри абызшәа апроблема имыӡындаз ҳәа шәаҿуп, ҳаҿуп ҳазегьы, дасу иара иҭыԥан излаилшо ала. Иҭабуп ҳәагь шәасҳәарц сҭахуп зегьы еизаз, иҭабуп ҳәа шәасҳәарц сҭахуп арҵаратә коллектив зегьы. Аџьабаа жәбеит, уи, аԥсшәа ззымдыруа ахәыҷқәа рҟны даараӡа акы аиҿкаара уадаҩуп. Убри, ҳәарада, иҟашәҵаз, ҳхырхәоит убри азы. Аԥсуа бызшәа амчыбжь азгәаҭара иаҭааз Борис Ҷолариеи Гәында Кәыҵниаԥҳаи ашкол ҳамҭас иазааргеит аԥсышәала ицәажәо ашәҟәқәа. Иџьоумшьар ҟалаӡом, избанзар ахәыҷқәа аус рыдулоуп. Абызшәа аҿы абз ԥҽызароуп. убри шәахьӡеит уажәазы. Ушьҭа наҟ-наҟ иаҳа иаартны ицәажәо иалагоит ахәыҷқәа. Зегьы иреиӷьу ҳара ҳзы амш, аԥсуа бызшәа аҿиара амш, амчыбжь, ашықәс, ҳаамҭа зегьы хымԥада уи иазкызароуп. Иахьа ишәыдысныҳәалоит абри аҩыза ашкол хазына аартны, ахәыҷқәа аџьџьаҳәа иҭаны, шәара шәеиԥш иҟоу аиҳабы дахагыланы иахьаҳбаз даара гәахәара дууп ҳара ҳзы. Насгьы ахәыҷқәа аҷҷаҳәа уи ашьҭыбжьқәа рҳәара, ишырҳәаз еиԥш, ус имариам, адырҵара, хымԥада иаҭахуп аметодика иҷыдоу, ахәыҷӡақәа рзы иашоуп ажәеинраала дырҵара, уигьы аформақәа иреиуоуп, ашәа дырҵара, иара убасгьы абызшәа дырҵараҿы, аха наҟ-наҟ иҵегь имариоу, иласу аметодикақәа шәоур, хымԥада иаԥсуам ахәыҷқәа аԥсшәа дырҵаразы ишәыцхраауа ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Иҟан аамҭақәа аԥсуа школқәа ркны ақырҭшәа мчыла ианаҳдырҵоз, аха иахьа ҳадгьыл аҟны ҳара ҳауп иаԥшәымацәоу, абызшәа аҵараҿгьы ԥынгыла ыҟамзароуп ҳәа азгәарҭон иқәгылоз зегьы. Иахьа шьаҿа бзиа иҟалаз Феликс Иџьыба-иԥа идуӡӡаны иҭабуп ҳәа зысҳәо. Ара аӡәгьы думыршәаӡакәа, гәаԥхарала иааины аԥсшәа дырҵара уалагеит. Ацхыраара дуӡӡа уҭахуп, акрыҳалшозар ҳувагылоуп. Ҳара ақырҭшәа ианаҳдырҵоз, иаҳҭахны иҳамҵаӡеит, аха усҟан ус иаҳдырҵеит. Иахьа абра аԥсуа школқәа ахьаатыз араион аҟны ҳахьгылоу, абри иазырҳатәуп, ирыԥхьатәуп, иаагатәуп, ара ухала акәым, ацхыраарагьы иаҳҭап, сшәыҳәоит, ахьынӡалшо. Абри ацхыраара иҭахуп, абри ақыҭ, абри араион аҟны. Амилаҭқәа раб ҳәа ирыԥхьаӡоз даныԥсы, ашкол аҿы ҳнеит, Лиалиа Ҽамԥҳаи сареи, шәҵәыуароуп ҳәа ҳаркит. Ани дыӡӷабымзи, аҳаҳа лҳәан, иааималҭәан аҵәыуара далагеит. Са сымҵәыуаӡеит. Азауч абри алаба икын агеографиаҿы рхы иадырхәо, Амир ӷәӷәа схы данас, иансыхь аҵәыуара салагеит, ԥшьы-класск аҿы стәан. Исҳәар исҭаху убри ауп. Иахьа абра иадыжәбало аџьабаа даара ихьанҭаӡоу усуп, ибзиоу усуп. 13-ҩык аҵаҩцәа рыла раԥхьаӡа иааҳартит ари ашкол. Иаҳхаҳгеит имаҷымкәа ауадаҩрақәа, аха ашкол иахьагьы аԥсы ҭоуп ҳәа азгәалҭеит ашкол ԥасатәи адиректор Заира Џьгәынџьгиа. Мы добились того, что у нас такая красивая, такая хорошая школа. Педколлектив, можно сказать, отличный педколлектив. Все очень хорошие, все душой, от всей души работают. И дают все своё знание, всё своё, то, что можно именно передать учащимся, то, что дети не говорили, выйдя отсюда, что мы напрасно потеряли столько-то лет и не получили никакого. Все они стараются, все они делают. У нас секции. Баскетбольный хотите, хотите волейбольный, хотите, ну, вообще все секции существуют, все они работают. И есть также кружки как абхазского языка, так русского языка. Так что, начиная с 13 учащимся, мы дошли до 112. Это большой успех, я думаю. Ажәакала, Аҽгәаратәи актәи абжьаратә школ адиректори уи аҵаҩцәеи идырҵабыргит абызшәа аҵара, уи ала ацәажәара зҭаху изы ԥынгыла шыҟам. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.